ASDC District Committee asaihem Sarsing Engleng atum nangkacheraidunji ajakong ave. ASDC amen pen en longle. Patoite pen klembom pulote aron ateng pen lamhoi pinangkokpo. Jotson Bey. Hemprek kehang asong ingtonte pinsi kachesong kepangtang ponji aphan pura Dongkamukam ASDC asaihem along constituency sirkep ASDC asongjapo atum pen mei ingnipon. ASDC Hamren District Committee amaiphu Mensing Terang mei chariponsi arsikjit pen mei kangni along chingki chethan chimum padopon. Labangso amei along Hamren District Committee in-charge tiripi kongchunbang anparta Karbi Anglong Autonomous Council CEM barim Jotson Bey aluhi aman apeng pen chetongdun. ASDC Hamren District Committee along dunmeiphu Khorsing Bey, kongchunbang Rajen Timung, rapchunbang Joysing Teron, Hetsing Phangcho pen kechenglok West Karbi Anglong Constituency sirkep pen ansose rong atok ano puthot ASDC kepangtang thuji aphan chingki chingvai padopon. Article 244A mate Hemprek kehang ke ASDC esongvet kehang varet ke chokche. Nangkekhamkhe atum ongmunakji pu mathasi kadokave political lapen hamphang asong do-an chetopet pensi hangrapet nangji pu kamatha ajok BJP ruling party, Forum for Hills Autonomous State Movement, APHLC, NGO atum pen klemrapetlo. Laso along APHLC amaiphu J I Kathar aphanta chingkilo. Bonta nangkroidundedek ajok klemrapet pedetlo puta Jotson Bey pen pherangke athengno lamthe chepaklangpon. ASDC atum ta hang aret po abangke longlok seta longle seta lapu ke chokche dei. Kedui kedui do rapetji mati. Kodak ke opposition avelo, ruling avelo. Dak ke dhormo chipu nanglo, dhorom chipu nangnelo. Dak ke asong chipu nangnelo. Kadokave ta chingrumpet nangpo lasi Hemprek long nangpo. Hemprek longdet itum dak kopisi klem ponji ma puta kadokave chingvaipet itum Hemprek long nangpo. Pen chelangpetlo puta kelongledetji Hemprek kali lo, Government of India nangchaktang mati. Dak ke constitution alongsi ketoktang mati. Nangtum Karbi Anglong det achok, hala NC Hills det achok, kalite la Karbi Anglong pen Dima Hasao pangrumpet le nangtum autonomous state seng ta chok. Seta nangpithekthedet abangke dak nangji pu atum pen nangne pu atum ongmunak titi. Dak halo kechokche abangke. Te non abang ta J I Kathar aphan chingvaive kalilo, chingvaipiklo. Seta alangli abang ta kroi thekthe. Pine chomatha chinidedetlo. Lason thak asong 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 atum aphan chingvailo. Ta non nangdunde atum dolang, nangdun atumsi onglo. ASDC, KSA, KNCA do-an chingrumsi khei longri akesung pen kechenglok Hemprek kachepalongji aphan thur pen klemrapet nangpo pusi lamthe chepaklangpon. Hamren pen Daniel Inghi, Karbi Anglong Live.